Гьелда хадуб нилъер буго бакъанил какил суннат, ратибат. Бакъанил какалда цебе ункъо ракагӀат базе аварагасул суннат ккола, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелдаги цӀакъго тӀадчӀей гьабизе рекъараб как буго, щайин абунани, аварагасул дугӀа щвеялъул хьулалда. Аварагас дугӀа гьабун буго, хирияс абулеб буго: «РахӀималлагьу мраан салла къаблал гӀасри арбагӀан». Аллагь гурхӀагейила чиясда, жинца бакъанил какалда цебе ункъо ракагӀат барав чиясда Аллагь гурхӀагейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жеги аварагасул хӀадис буго: «Ман салла къаблал гӀасри арбагӀан хӀаррамагьуллагьу гӀалан нар». Щив чи вугониги жинца бакъанил какалда цебе ункъо ракагӀат суннат бан, Аллагьас гьев чи, масала, жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьавулилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жеги аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман хӀафаза гӀала арбагӀи ракагӀатин къаблал гӀасри баналлагьу лагьу байтан фил жанна». Щив чи вугонаниги жинца тӀадчӀей гьабун, ункъо ракагӀат бакъанил какалда цебе баялда, ай суннатал ратибатал раялда тӀадчӀей гьабун щив чи вугонаниги, Аллагьас гьев чиясе алжаналда жаниб рукъ балилан абун аварагасул хӀадис буго. Жеги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дир умматалъул чагӀаца гьеб ункъабго ракагӀаталда кидаго тӀадчӀей гьабун какал ралел ругонани, а гьел ракьалда хьвадизе руго, Аллагьас жудуса мунагьалги чурун, гьелда жаниб щаклъиги букӀизе гьечӀин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам.